ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ 39 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ 39 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯖꯒꯅꯤ ꯉꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯆꯈꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ उचेक खरगी ममिंग ताकचख्रे लई खरगी ममिंग ताकचख्रे हई खरगी ममिंग ताकचख्रे अदु ngसिदी ऐ nga खरगी ममिंग ताकचरके मेटेलोना nga सिंदु करी कवी अदुगा अदुदुगी मेटे मयेकना कमायना तमना nga गी हाइलिबा nga गी ममिंग अदु कमायना तमना ई हाइबसे मयाम मियंगताबिसी अहंबा मक्तदा ऐना हाइरेक्टोरिबा nga asigi mami ilisa ngapai sareng ukabi ngamu khajing amuka mahaijarake ilisa ngapai sareng ukabi ngamu khajing hairiba keno singsi ei konamu angkamu hairiba nga hei lei asi ei angkamu class haibadi mathangi class ta mongkom asigisi ei picture ga loinana angkamu ei thangacharakani hajik kidi asigisi eina khonthokse wahei se ei ina chatlagani adu angkamu hanjalapada picture ga haibadi chauna tona picture thangacharakani port name tabis Ilisa ngapai ngapai sareng okay. Ukabi ngamu ngamu khaji ngamu haidabanina ngamu oibanina sida atap lakani Ilisa ngapai ngapai sareng dugi makhada ukabi adugi makhada adugi ngamu haji haji masih kamu hajarake mayamsi ilisa aina ngasai na hajagi baduni rasai oiragana sida akhoi igi lonchum lakani I lonchum lai inap sang atap ilisa ngapai ngau atap jadi pa
atap dimka imansu ngapai sareng sam rai etnap adai ngau lonsu ukabi unap unap nati un dimka lagi kok atap ba inap ngamu ngamu asina ngamu nate ngamu asigisina ngau ngamu ngau lonchum ngau dimka lagi atap mi unap khajing khau atap adui makhadagi jil inap adui makhada ngau lonchu asi ingang singda phungawani tahanbiu mobile lagi yamna lapna thambiu larik paba matamda pning jangnabagi damakta mobile off tawna thamjanbiu brain da shu effect tayena hai maram asina mobile lagi yamna lapna mobile sijanaba hansingna sijanaba dudi ekoi limitation da sijanai maram asina mayamdagi aina haijanibadi ingangsing mobile lagi yamna lapna thambiu laila pahanbiu midai mayek asi matam relax oba matamda khanghanbiu loan asi khangba taragadi loan asi hingba taragadi ekhoi hairiba emotional oiba tawbadagi hauba agi thawaidagi puthokuna nungsiba maron habidagi imalon asi ngangbisi mayamna asi hairaga ngasigi mapi mai online class matang asida losinjare mayam bamu khuramjare